Iraga mareng aget minum tangkur buaya doang jeriken san. Nyén nawang sisin pasih ada cewek Jepang tuh. Sabet nas. Tawang nas. Né mara betul macan gersang né. Macan gersang, manis cantik seger merangsang. Ini. Duh. Ini bapak sikat nas né. Tawang. Karayu nas né. Uduh adiluhayu dong dingehang munyin beli. Beli suba magaé ditu di kantor jawatan. Jawat dini, jawat ditu. Tusing ada anak nawang. Yan Nyoman nyak kén beli bin abulan lan mangantén. Uduh beli bagus, tiang takut ngenyakin beli. Ah, né takut. Beli dadi dokter bedah. Ah, sing ada kéto. Bedah dini ja bedah ditu. Telah rurungé entasin beli. Yén tiang nyak kén beli, sinah tiang mati maganteng. Uduh, gonggé ayu, da sanget mangugu munyi. Sujatiné beli, beli dadi dokter uguk. Uguk dini ya uguk ditu. Telah bolong ugukin beli. Yan gonggé nyak kén beli, sinah gonggé mati mauguk. Ngajak beli kelara-lara. Ngajak beli kelara-lara, nyelengé langit. Nguntul tanah kang wang masih, yang penting ngidang bersatu. Tarik, bro. Iya. Wéh! Dasar laki beli kelas kakap, léklék, bener urungan nambarang bangka, dén. Tuh banyak bena jumah setep né ajak makontrak rumah sakit, nai. Nah, éngkén munduk éluh. Tiang sing ngerti, Mat. Tuh ada nak muani gending-gending, gandang-gandang, tiang rayu. Ah, do nyang. Nak muani-muani cara jani, nak truna suai, jumah cucuna makaciakan di rurung aku truna. Da nyaanga tekek bajang mbok tempok. Nak kéweh raga dadi nak luh, pang da nyak dadi luh luih, pang da leluhu, pang da i luh nyatuhang kaum kawanitané martabatné. Tekekang bajangé, tekekang bajangé, mbok tempok. Pindo penyelemas ké nak mani pang telu ngorang sing nyak, pang telu lemas pang pat ngorang sing nyak, pang lima pang enam ngorang sing nyak. Terus mau lemas-lemas ké nak mani lah ngorang mbok sing nyak tu lantas kéné mabajang tua sing lakuranan. Pas sing kéngkén sing lakuran yang penting mitra makacaan. Nak luh koling dija né lén gati payasé. Tiang teka uli madagang, Mbok. Dija luh madagang? Arika ring Jalan Cinta Gang Mesra. Nomor 03, Mbok. Barang bangka 03. Men luh ngadol apa? Tiang ngadol kopi, Mbok. Kopi apa? Tergantung si kontol tuhnya. Si kontol tuh situasi, kondisi, toleransi, dan kebutuhan. Maksudnya, mulai jam 6 pagi sampai jam 12 siang. Tiang ngadol kopi biasa, Mbok, 2.000 per gelas. Isinya betul 2.000, bro. Men, dari jam 12 siang sampai 5 sore, ngemalen-ngemalen kupin tiang 5.000 per gelas. Kopi apa aja 5.000? Tiang ngadol kopi manis, kopi liu gula. Dan ané mabelanja minum kopi plus maan kenyung manis dagang. Servis, Mbok. Dari jam 5 sore sampai jam 9 malam, bin ngemalen kopi tiang 15.000 per gelas. Adi maal gati kopi 15.000. Men kopi apa? Tiang ngadol kopi tubruk. Kopi tubruk. Ané mabelanja minum kopi dadi nubruk-nubruk dagang. Nak servis tuh, Mbok. Dari jam 9 malam sampai jam 12 malam, bin ngemalen kopi tiang 25.000 per gelas. 25.000. Ah, kopi apa aja 25.000? Tiang ngadol kopi susu. Kopi susu. Ané mabelanja minum kopi plus dadi mecil-mecil nyonyon dagang. Servis tuh, Mbok. Wénten malem-malem dari jam 12 malam sampai 6 pagi full time komplit pelayanan tiang 50.000 per gelas. Wih. Adi maal gati 50.000, kopi apa? Tiang ngadol kopi bubuk. Kopi bubuk mau 50.000 per gelas pelayanannya komplit. Kenyung manis polih, nubruk dagang dadi, mecil nyonyon, ngajak pules, oke. Alih-alihin kéweh, arah.